Cywarch, yr uwch blanhigyn hanesyddol. Cywarch yw'r enw cyffredin ar amrywiaeth o'r planhigyn ffibrog Cannabis sativa. Ni dellid ei gymysgu a gefndir seicioweithredol marijuana a defnyddir fel cyffur hamdden. Mae cywarch a marijuana yn cael eu dosbarthu'n fiolegol fel cannabis. Y gwahaniaeth rhwng y ddau yw swm y cyfansoddyn seicioweithredol tetrahydrocannabinol, THC, y mae'r planhigyn yn ei gynhyrchu. Mae'r rhan fwyaf o wledydd gan gynnwys Unol Daleithiau America yn diffinio cywarch fel mathau o cannabis nad ydynt yn cynnwys mwy na 0.3% THC, sy'n golygu nad yw'n feddwl. Mae'r Undeb Ewropeaidd wedi gostwng hyn ymhellach fyth i 0.2%, tra yn yr Deyrnas Unedig mae'r terfyn yn 0, oni bai bod y cnwd yn cael ei dyfu o dan drwydded y swyddfa gartref. Sut mae'n cael ei ddefnyddio? Mae cywarch yn cael ei gyneithi at ddefnydd diwydiannol oherwydd bod ei hadau'n darparu protein ac olew. Tra bod gan y ffeibr o gywarch lawer o gymwysiadau fel papur, brethyn, ffabrigau arbenigol sy'n gallu gwrthsefyll tân, deunyddiau a dyledu fel hempcrete, insuleiddio, gwely anifeiliad a biodynwydd. Ynghyd â bambŵ, mae cywarch hefyd yn un o'r planhigion sy'n tyfu gyflymaf. Mewn gwirionedd, dyma un o'r cnydau amaethol heinaf yn y byd, gyda thystiolaeth o dyfu cywarch yng nghanol Asia sy'n dyddio nôl i 8,000 cyn oes gyffredin. Yn hanesyddol, defnyddiwyd cywarch i wneud papur a brethyn ac roedd yn deunydd o ddewis ar gyfer hwyliau, raffau a rigio ar gyfer llongiau. Diolch i'w wydnwch uchel i ddŵr halen. O gynlyniad, 153, gwnaeth y brenin Harry yr Wythfed hun o'r fodol i holl ffermwyr y Deyrnas Unigol dyfu cywarch mwyn helpu'r llynges frenhinol i dyfu ac i hangu o ran maint. Yn ystod yr 18fed ganrif, y daeth cywarch yn llai poblogaidd. Roedd hyn oherwydd darganfod deunyddiau amgen mwy addas fel cotwm, nad oedd mor llaferddwys â cywarch, a phryder cynyddol am ei briodweddau seicioweithredol. Cafodd adfywiad dros dro i helpu i drechu Hitler a'r Natsiaid drwy ddarparu cyflenwadau wedi gwneud o gywarch i filwyr yn ystod yr Ail Ryfel Byd. Fodd bynnag, nid tan y 90au ystyriwyd bod tyfu cywarch unwaith eto yng nghnwd defnyddiol ac ail-gythreithlonwyd a'i ymaethu yn yr Deyrnas Unedig, gyda'r drwydded briodol diolch i ddatblygiad mathau newydd. Rôl Prifysgol Aberystwyth. Mae Prifysgol Aberystwyth yn cymryd rhan mewn 2 prosiect wahanol sy'n edrych ar gywarch. Y cyntaf yw prosiect gwerth 1.1 miliwn gyda diwydiant. Nod y prosiect yw ceisio gwneud amrywiaeth o gynhyrchion bwyd, iechyd a fferyllol o rannau o'r planhigion nad yw'n cael ei defnyddio ar hyn o bryd. Bydd hyn yn helpu i gynyddu cynaliadwyedd a gwerth y planhigyn. Gyda'r cnwd yn cael ei ddefnyddio mewn ardaloedd mwy diwydiannol ac aniwydiannol, y gobaith yw y bydd cywarch yn dod yn fwy deniadol i ffermwyr sy'n awyddus i gynnwys cnydau amgen wrth gylchdroi'r defnydd o'i tir. Mae'r ail brosiect ym Mhrifysgol Aberystwyth yn ymchwilio i'r potensial i dyfu hadau a ffibr cywarch ar ffermydd Cymru a dibenion diwydiannol. Bydd y prosiect yn archwilio sut mae 8 gwahanol fath o'r planhigyn yn perfformio o dan amodau lleol. Bydd hyn yn pennu ei allu i oroesi a thyfu'n llwyddiannus ar gyfer amaethyddiaeth yng Ngorllewin Cymru. Pwysigrwydd cywarch. Mae cywarch yn deunydd naturiol sy'n gyfeillgar i'r amgylchedd. Fe'i gwelir fel cnwd a all disodli cynhyrchion petrocemegol sy'n set o gyfansoddion cemegol a defnyddir i danio ystod o wahanol gynhyrchion ledled y byd. Fel y mae'r enw awgrymu, mae petrocemegion wedi gwneud o hydrocarbonau sy'n cael ei gwahanu a'i tynnu o betroliwm, olew crai.
Gyda'r pryderon cynyddol am yr amgylchedd a'r llygredd y mae plastigau yn ei achosi i tir a'r môr, mae'n bwysicach nag erioed dod o hyd i ddewisiadau amgen cynaliadwy ar gyfer y rai anadnewyddadwy a defnyddir i'w gwneud, fel olew crai. Mae cywarch eisoes wedi ddefnyddio i wneud plastigau a biodanwydd bioddiradwy yn llwyddiannus. Gellir defnyddio cywarch hefyd i gynhyrchu 4 gwaith yn fwy o bapur nac y gall coed. Mae hyn oherwydd ei fod yn tyfu'n llawer cynt na choed. Mae'n cymryd 8 i 20 mlynedd i dyfu coeden yn barod ar gyfer gwneud papur, ond mae'n cymryd 4 mis yn unig i gywarch